الاثنين leggings وال hoodie اللي هيك ال fluffy fuzzy wuzzy، وعندي هيدي التيشيرت الطويلة. هلا I understand انه it's a bit هيك late ال review، بس بتعرفوا الوضع بلبنان واخبار والدليفري طول وهالقصص كلها مش موضوعنا. So I want to state انه this video is sponsored، هو ال items وصلوني since I am a sponsored athlete ب Winner Force، بس اكيد all my reviews are gonna be very honest. كمان حقارن ال leggings بال Genius leggings القديم، ان كان حدا جايب منه ساعتها في يقارن ال sizes اذا مثل بعض ولا لا. I got really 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 good reviews عن ال Celeste. في ناس قالوا لي انه they have like one of the best brands في العالم من الليجنجز، وقالوا لي these are their favorite leggings ك softness وك material وهيك. So we shall see. إذا بتلاحظوا قديش أنا I resisted إنه حتى أفتح ال packaging. So حبلش actually بال mauve green. ال mauve green بعد في منه على ال website، so you're gonna be able to get منه. بطبيعة الحال I have an affiliate link إذا بيهمكم to support لموا. You can always use the affiliate link، بيطلع لي commission صغير على الموضوع. And then اللي عم بعمله أنا إنه كل order اللي حدا بيستعمل ال link تبعي عم بعمل giveaway بس لهول ال orders، يعني ببين عندي بالايميل الأشخاص اللي استعملوا my link، فال order number صارت عم بعمل من قلبهم giveaway. So لقدر to give back to you هذا الشيء اللي عم بعمله. هلا this is the leg. نشوف the first impression. Okay. Okay. Let's see. هذا size medium جايبته. Okay. It's super super it's even softer than the Tara. إذا حدا كان معه Tara leggings. It's kind of the same softness بس أسمك. So لفرجيكم the fabric. هلا أنا جيت على الشمس قصدا so that you can see it very clearly. So you can see kind of هيك it's kind of like مش ribbed بس هيك جاي مش I really don't know what this fabric is but it's just like ridiculously soft. من ورا في عليه، من قدام ما في شيء، it's just a seam. من ورا you have this small detailing هيك roundness that gives the booty like a little paparoo. I'm gonna try it on and let you know how it is. خليني أعرض لكم إياها. This is the Genix legging and this is the Celeste legging. So إذا قريناهم فوق بعض، okay. But they're different sizes. So this is the large and this is the medium. So في أشخاص جابوا large من ال... So you can see في فرق منيح بال sizing. Okay. So you can see here في عندكم فرق منيح بال size between the large وال medium. And then you can also notice the color difference. يعني هذا جاي more هيك على انه الزيتي اللي جاي على gray، وهذا اللي جاي اكثر على الزيت اللي جاي مثل زيت زيتون يعني. I just okay. كطول كمان هذا اطول. So basically it looks like you know this is true to size and this was true to size. I'll be right back. I shall put it on. Okay? Okay. We are back. Okay. So هيدا ال medium, again I reiterate، هيدا Celeste ال moss mauve green. So الفكرة انه ما طلع دغري هيك يعني it is a legging after all، فكان في هيدي الخبرية اللي انه طلعوها نقطة نقطة. They're not full length، وانا علي قليل وعم يطلع شيء full length as you can see، يعني في هالمسافة الصغيرة، يعني ما بيجوا على ال ankle بالضبط. Okay, so حفرجيكم from the side. So it looks like, and then from the back. I don't know how to pose on this side. Okay, that's that. هلا ك waist band it is pretty compressive، يعني ما في انه في يعني هيدي الشقفة اللي هون اضيق من هون، so you do feel a little bit of compression من هون، so it does هيك شوي. I would have liked يكون شوي اعلى، يعني هيدا لانه انا I have كروشية، فمجرد ما اتحرك شوي دايما بحس حالي بضلني اعمل هيك، بضلني اعمل هيك، لانه I wanna cover هيدي الشقفة اللي طلعت. You understand if عندكم هذا الشيء، you understand. So like من لما تقعدوا وتطلعوا هيك، like if you're squatting او شيء، ححس حالي دايما حضلني اعمل هيك، ضلني اعمل هيك، which I don't really like. ك fabric again it is ridiculously soft، يعني كتير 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 texture تاعتها ناعمة. Okay, so you can see the difference انه هذا كان في هيك لمعة، خبريات مخبريات، هذا ما في لمعة ولا شيء، it's completely matte. I'm gonna give a close up of it. So again, this is the booty. هيدي ال contour thing is really really flattering on the glutes. I really like it كيف عاملين هيدي التقطيبة. لانه في seam من ورا، ما عندكم هيدي ال uni butt، you actually have كل وحده تاخذ حقها. في شوي من قدام وضع، you had to kind of like ال seam اللي من قدام ما في يحطه من قدام، I kind of had to move it to the side. ففي ما حقلكم انه completely ما في من قدام، في تفاصيل. فرجيكم the squat proofness. So so I think ما في مشكلة squat proofness بالمرة. It's completely completely opaque overall. كمان حقا ال ankle على قد يعني منا ضيقة، منا مزعجة مثل Perlexis وقتها. Overall I like these leggings. I like انه خبرية انه فاتح لونه بس ما بيلالي، because هذا الشيء كثير بعاني منه، انه الاقي leggings that are opaque بس بيكونوا في لونهم فاتح. I really like the color. هيدي التي شيرت انا لبستها هيك حيلا. But yeah, that's basically it. Okay, so هيدا Celeste leggings بالسمول، جبت الاسود in small وجبت هيدا in medium. Usually بجيب اللون الفاتح بقياس اكبر لانه usually بيفصل اكتر، بس هذا as you can see ما بيفصل ابدا ابدا من ورا، like ما في any خبريات. So I'm gonna try the black, the small. Hopefully اذا يفوت فيي، hopefully يكون مرتاحة فيه، لانه هيدا again يعني the waistband من هون بتحسوها it does dig. يعني if you have extra flesh like le moi هيا، حتحسوها انه it's digging in شوي. So I'm gonna try the small, see how it is, and I will let you know. What's up, we are back. Okay, so هيدا small, as you can see كمان جاي قدي. هيدي ال bra مش Winner Force by the way، هيدي ال bra جايبتها انا من حيلا، I think Amazon جايبتها لما كنت زمان. As you can see هيدا السمول kind of جاي قدي مثل ال medium، بس اضيق نقطة، يعني اضيق شوي من هون واضيق شوي خصره، بس overall I feel like it's very similar. بفرجيكم sideways. So this is another side, this is the other side, and then this is me posing the booty. Okay, other side pose. I really don't know how to pose on this side صراحة. Okay, and then هيدا من قدام you can see. هلا هيدا this is out of stock unfortunately، فما كتير له عازة فوت بال details، بس ك sizing بينه وبين الزيت كمان تقدروا تعرفوا حالكم. Okay, and then squat proofness. I think it's completely squat proof. لاحظت شو هي الشغلة اللي عم شوي تزعجني فيها هال leggings. التارا set اللي عندي اياه، تارا leggings are by far the most comfortable leggings عندي اياهم بحياتي. الفكرة بالموضوع انه التارا if you can see ما إلهم seam من فوق، يعني هيدي اللي من هون it's just fabric، ما في تقطيبة من هون. بهولي في عندكم هيدي في محبوكة. ما بعرف اذا مسموع الدجاجة، دجاجة الجيران. So لانها محبوكة من هون بحسها هيك بتزعجني، it digs in شوي. I'm very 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 picky when it comes to leggings، فما كتير تاخذوا وتعطوا معي، بس I think that's يعني هلا انا كنت عم You done؟ ايه، فهيدي شغلة I think in comparison to this ال fabric تقريبا نفس الشيء، ال softness تقريبا نفس الشيء، هيدي شوي more compression than هيدا. يعني هيدا انا بلبسه لما ما اعرف شو بدي البس، او لما ما يكون لي خلق على الحياة، او لما I'm bloated، او لما whatever، بلبس هيدا وبرتاح فيه 100%. ايه هيدا I'm not sure اذا فيي البسه at any point in time. It's still very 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 comfortable ك fabric بجنن، بس هيدي الشغلة شوي like it's bothering me. ما بعرف، يمكن لانه كذا، يمكن when I lose some more belly fat او شيء بتصير اريح، بس for girls that are a bit heavier or that are thick like me, you know we thick، ايه يمكن هاي الشيء تزعجكم، او just get the size الاكبر. يعني بال medium ما زعجني قد ما زعجني هلا small. So if you want to get من the green، الموز green، I would suggest تجيبوا يا large يا medium إذا you have belly fat. That's about it about this. كمان ك ankle weight، as you can see هون ال ankle اعلى بكتير، يعني حتى اقصر من هذاك، obviously it's small، فبتلاحظوا في مسافه كتير بيني وبين يعني ما عم بيجوا علي full length، بس لانه انا كتير بعليه لفوق كرمال هيك احس حالي tucked in، وبنفس الوقت انا مني هالقد طويله، يعني شي متر و70، متر 72، ما بعرف هيك شيء. ف that's basically it. Okay، حفرجيكم الفرق بين ال medium من السلستي والسمول من السلستي، كمان تقدروا تعرفوا تقارنوا بيناتهم اذا انتم بدكم تجيبوا هذا القياس ولا هذا القياس. okay، so this is لهيدا، this is لهيدا. اذا حطيناهم فوق بعض، I don't know شو بديك صراحة، he's going crazy، not my fault. القعدة بالضيعة هيك، شو بدكم تعملوا؟ so كخصر you can see هالقد فرق الخصر، so this much، هالقد بس، هالقد فرق الخصر بين ال small وال medium. إذا بدنا نحسب الطول، so هذا فرق الطول. Again، هذا small وهذا اللي فوق medium. And then if you wanna تشوفوا all over، يعني نقول حطينا الخصر على الخصر، you can see انه all over هيك في فرق يعني تقريبا هالقد between ال medium وال small. بين لكم. There's not that much of a difference، بس obviously it's small medium فما كتير بتفرق. هلا كرمال ال sizing hopefully يصير في large، X large و XX large للبنات too، لانه انه everyone deserves to wear awesome leggings or something that feels very soft عليهم or something that feels انه بيخليهم يتشجعوا يروحوا يتمرنوا، لانه I know لما انا اشتري leggings جداد كنت كثير محمسه اروح اتمرن. So that's that. خلينا هلا اجرب the hoodie. انا جربته الهودي لما كان still prototype. Oh, it's so so soft, it's so fuzzy fuzzy. Okay, so this is the hoodie. انا جربت لما كان was still a prototype. كانوا حاطين كمر لون غير وهيك، بس انه whatever، I actually like the black اكثر. لما كانوا حاطين ابيض كان طالع شوي ما بعرف كيف. Let's try it. Oh my God, this is so soft. It's the fuzzy wuzziest thing on earth. Okay, so أول ما تلبسوها بتحسوا هيدي شوي ضيقة، إنه هيك عم تخنقكن. But once it's on, it's fine. هلا منا واسعة القبة، obviously إنه it's pretty high up، بس it's not، يعني مش بتخنقكن خنق. I don't think في ينام فيها لهاي. It's not supposed to ينام فيها، بس انه بتصير تخلطوا كل الثياب ببعض. مهم، so I don't think في ينام فيها لانه كثير بتزعجني شيء يخنقني هالقد. بس other than that, it's super fuzzy wuzzy. ما بعرف اذا fuzzy wuzzy is an actual term، بس it's something I always use، فانه it's just fuzzy wuzzy. مفهومة. من جوا it's softer than من برا. It's like a different type of softness. See? Ooh la la, you can see the difference. Oh, they are full length. They have thumb holders. عم بيسلموا مع بعض. مهم، so these are thumb holders. ما كتير بعرف شو عادي صراحة، بس من هيك لما تكون عم تلبس جاكيت أو شيء you can put it on and هيك it just looks cute, like looks up, looks good. Ooh, it does look cute. Okay, من ورا ما فيها ولا شيء، just فيها كابيشونية. The hoodie كمان ايه شوي ضيقة، يعني إذا تحطها على راسي with all my hair هيك بيصير شكلي. لا، I'm just kidding. ايه، بس انه I don't think في البسها للهودية هي ال chapeau thing برياحة يعني. Okay، هيك او بدي اعمل شعري كعكة كيف شكلي، حاسة حالي مش الشميم. Okay, but that's basically that for the hoodie. This is a size small, surprisingly. طولها مهضوم، يعني منا completely cropped ومنا طويلة، يعني بتجي على يعني هذا حفة الليجنز، هي جاية تقريبا فوق حفة الليجنز، بس بالنهاية انه it is wintery, so it's supposed to be like this. كثير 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 بتدفي، like انا لابسة بس sports bra وهاي and already دفيت، which is awesome. طيب، هلا بدنا نقيس ال long shirt. It is already out of stock. هيدي في منها black، هيدي it's iron gray، وفي وحدة like this really bright orange. هلا بحط لكم الالوان قدامكم. They are all still available. هحط link لكل every single item لحالها، كل affiliate link لحال عندي بال description box below، بال subscription box below، كرمال تقدروا دغري تكبسوها وتفوتوا على ال link. هلا make sure لما بدكم تشتروا ال item ما تفوتوا وتظهروا من ال website كتير، لانه when you do that ساعتها you kind of lose ال affiliation thing ويبطلوا فيكم تفوتوا بال giveaway، لانه يبطل يبين عندي ال order. So لنقول انتم فتوا على ال website using my link من الهيدي، يعني اول فوتة كفوها دغري لتعملوا check out، مش تحطوا شي بقلب ال cart وترجعوا تظهروا تروحوا تكزروا وتحكي اخواتكم وشو قالكم جيب هاي ولا بجيب هاي. مرة واحدة فوتوا من ال link، نقوا الاشياء اللي بدكم اياها and then check out and you'll be gone. Okay, thank you very much, bye bye. يلا، لا، هلا بدي اقيس البلوزة الطويله، probably تلج يموت، بس انه we shall try. Okay, what's up? It is us. Okay, so this is a long shirt thing اسمها night t-shirt. الفكرة الموضوع انه it's cute and all، بس في عندها cut كتير يعني، as you can see. So this is my butt and this is the cut. الفكرة انه I think هيدي اذا بتتقطب بصير فيها تنلبس هيك as a dress، او بينلبس تحتها شورت اسود كتير قصير، يعني kind of بيجي على طوله، ساعتها ببين، ما عادش ببين زي flesh، unless انتو you don't mind wearing it like this. I'm not hating, no judgment. This is a no judgment zone, okay? No judgmental. So this is the dress. هذا size small. ديك ما عم بيعرف يوقف الصياح، ما بعرف الساعة يعني around الظهريات، فما بعرف شو محمس هالقد، بس خلينا نغض النظر عن الموضوع. Okay, so this is the dress. هلا شوي واسع obviously من هون، and then انا لانه بيقعد لي على my butt and then في هون فراغ، بس انه it's not supposed to be شي هيك very ضيق. بتنعمل ضيقة I think، يعني إذا بتتقطب من هون وبتتضيق من هون بتصير هيك kind of like a mini dress. I think it's still very very cute. أنا اعتبرت إنه تخيل لابسين معها هيك مثل Converse أبيض أو شي هيك and then جاكيت جينز خفيفة and you're like, what's up, what's good, what's up? I think it's really cute. ف I would wear this as a dress. إذا أنتو مثلا بتحبوا تلبسوا شي هيك a little bit more conservative، فيكم تلبسوا هول مع leggings, whatever. You can do whatever you want. في منه لونتين actually، ما عادش في منه شي، they're all sold out، بس انه it's still super cute. Okay, so في عندي جاكيت بعد، I'm gonna review it هلا لانه بعدني مش I haven't reviewed it عندي على my YouTube. I reviewed it عندي على my stories على Instagram. If you don't follow me, you know what you gotta do. I'm much more frequent على ال reviews والاخبار على Instagram, so you can always check me there. So هفرجيكم الجاكيت. So this is the jacket. صار في منه لون زيتي كمان as you can see. هلا obviously مش خرج ينلبس مع هيك فستان، بس انه ما حارجع اروح البس. Okay, so this is the jacket. انا كمان if you follow me on my Instagram هتلاحظوا انه انا عم بعمل شيء، انه عم بركض، صرت like I'm running تقريبا ثلاث مرات، اربع مرات بالجمعه. So عم بلبس هيدي، عم بلبس تحت التيشيرت نص كم and I'm done، يعني عن جد. وعم بلبس شيء ضد المي يعني، بس كدفا wise هيدي بتجنن. كمان في عندها thumb holders, so you can just like pop them in there. هيك ما احلاهم، بجننوا. من جوا هيك فرجيكم مشيتها من جوا. Actually ما دايما بعدها مسكرة، so هيك it has pockets from here. Pockets الهم سحابات، so تحطوا تليفونكم، تحطوا شي شغلة، انتوا عم تركضوا ما في شي بيبلعط يمين شمال. القبة تاعتها عالية، بتتسكر all the way up. Okay, there you go, wonderful. If you want to see it من جوا، it has هيدي ال fabric, okay, اللي جاي هيك يعني مثل fabric البيجاما اللي بتدفي من جوا، and that's basically it. ما إلها جياب من جوا، ما إلها شي تاني details. بس I want to show you، هيدي جايبتها large، جبت ال medium طلعت ضيقة من هون على ايدي من هون، يعني kind of على هاي ال junction اللي هون. So رجعت جبت بدلتها بال large. ال large is good. اذا لبست تحتها كنزة او لبست تحتها شي ببطل يطلع، يعني بتبطل تفوت فيه. فاذا بدكم تلبسوا تحتها كنزة كثير بتبردوا، I would suggest تجيبوا ال X large. ككتاف it's still nice، بس انه I would rather get ال X large تلبس تحتها اشياء. Okay, if you like this video, please subscribe, please like, please comment, please share, please هيك like support le channel الصغيرة تاعيتي. Hopefully يصير اقدر اعمل reviews قبل ما they get sold out على ال website. I understand انه it's a bit frustrating انكم تشوفوا ال items تشترون، بس remember انه items sell out really really fast. وانا اول ما ينزلوا واول ما اعرف حيلا معلومات عنهم دائما بنزلهم عندي على stories قبل ما انزل هول reviews. Again, this is a sponsored video. These items were sent for me for free لأنه I am a sponsored athlete. في items تانيين أنا بشتريهم، so it really depends. And that's basically it. Thank you so much for watching. And متني.